warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha wa rasulul ma'mul qadai hajat. Naqul niyatin salihah wa ala ma na salaf salihun niyatin ma'al fi hadzal kitab. Al-Allamah Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari. Syai'un lil Fatihah. Syai'un lil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil fattahil jawadil mu'ini ala tafaqquh fiddin. Alhamdulillah sekabehane puji kulillahi kagungane Allah al-Fattah, zat kang banget membuka hatinya orang mukmin difunih wis difutuh karo Allah, walaupun asalnya bodoh tapi akhirnya dibuat pangeran yang malah semuanya menjadi mudah. Kadang-kadang yang nggak masuk akal menjadi terjadi. Di Tulungagung itu ada Mbah Khobir. Mbah Khobir itu ya putrane Mbah Fatah Tondok Menara Masjid lah. Mbah Khobir itu biyen niku ngapal Quran, ya menjadi pondok Quran. Ketika menghafalkan Quran, setelah hafal beliau kepingin Allah membutakan matanya. Jaluk ndonga ben uta. Ben apa ben mripate iku betul-betul hanya diperuntukkan untuk Al-Quran. Kabul pangeran. Tapi mripate dikabulkan oleh Allah, akhirnya buta, tidak bisa melihat. Tapi dibuka oleh Allah hatinya. Karena apa? Beliau ngaji kitab-kitabnya ini walaupun buta tapi membaca kitab wis gade nganggo kitab. Pengajiannya mari subuh itu jamaahnya wakeh ngaji kitab ini Minhajul, kitab ya, kitab kuning kitab. Nek ndelok syariate piye? Nek ndelok syariate aku tahu takon santri ini. Beliau ngaji kitab opo ae diwaca. Khatam iki ganti kitab iki tamu. Iku kan jelas laduni wong iki. Ora nek pidato nek wirido angel akeh tunggale. Kitab kok gak maca lho. Nek ndelok syariate nek bengi iku sing gawe ngaji meneh iku njaluk kon santri diwacakno. Tapi diwacakno terus hafal. Nah, iku lho sing angel. Bendino kan ganti. Saya hafal meneh maca wis gak nganggo kitab. Iku pangeran yang ngersakno diputuh ya iki. Al-Fattah.
Al Jawadi dat kang mo sifate Allah lillahil fata al Jawadi kang banget lomane. Loman pangeran. Sampai wong kafir ngufuri nang Allah itu tetap dikai rezeki nang dunya ini. Al-mu'ini dat kang nulungi ala tafraquhi ing atase tafahum merti paham ing atase belajar fikih memahami ala tafaquh ing atase memahami fidini ing dalem agama nulung-nulungi man ing wong ikhtaro kang milih hu ing man sapa Allah ikhtaro kang milih sapa Allah hu ing man minal ibad saking pira-pira hambane. Jadi sampeyan yang ngaji fikih iku ngerti agama tafakuh fiddin iku wis berarti wis dipilih karo Allah. Nah tanda-tandane wong sing pilih Allah iki ngajar agama ya ngaji pesantren iku. Berarti ngaji iku ya bagian daripada dipilih Allah, nah ini ngaji sama pesantren. Apalagi pesantren itu kan kiai-kiainya belajar pada gurunya sampai bersanad kepada Rasulullah. Jadi wong nu secara nasab ilmu, nasab keturunan ya ono nasab ilmu. Nasab anak itu ya sama intisabe nang bapak-bapak nang terus. Nah ini keturunan nikah itu tuh ono wong iku ono syariat pernikahan ini ben keturunannya jelas. Keturunan intisab secara biologis itu aja ono syariat nikah ben jelas. Apa meneh syariat babagan ilmu. Sing ilmu itu mengantarkan kita yang dipegang mulai dunia sampai akhirat ya ngasapi ya kudu jelas. Nah ini nikah gak jelas ono akhirnya istilah naudzubillah min dzalik anak jadah, anak zina lah itu. Nah, ilmu gak jelas ya ilmu ini ya itu gak jelas iki. Ngelunin intisab malah aja ngaji Google tok sanate sapa Google. Wa syahadu lan nyekseni sapa insan ansni kelakuan iku la ilaha illallah ora pangeran kang hak den sembah ing wujude kejaba Allah. Syahadatan kelawan syahadah penyaksian sing dengan penyaksian tersebut tudkhiluna nglebuaken apa syahadah ing kita darul khuludi ing rumah keabadian yakni surga. Wa syahadu lan nyekseni sapa insun anna sayyidana satu Gusti kita Muhammad dan iku abdu kaulan Allah wa rasulan rasul Allah sahibul maqam sifate kanjeng Rasul kang duweni derajat al-mahmudi kang den puji. Saking dipujine Allah itu kemudian merintahkan warfa'na laka dzikra. Warfa'na laka dzikra. Ngangkat sapa ingsun ka ing sira Muhammad dari Allah dzikrau ing ditutur disebutkan. Di antara penyebutannya adalah tauhid itu ya kalimat tauhid asyhadu la ilaha illallah disertakan dengan syahadat anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat gak cukup
tentang tauhid uluhiyah, sifat uluhiyah, yaitu asyhadu la ilaha illallah tok, tanpa menyebutkan wa anna Muhammadar Rasulullah. Padahal anna Muhammadar Rasulullah itu bukan sing kalimat tauhid la ilaha illallah. Tapi syahadat gak cukup dengan la ilaha illallah kalimat tauhid tok, ya ono syahadah bi anna Muhammadan Rasulullah. Wa rafa'na laka dzikra. Sallallahu muka-muka pada Muhammad sallallahu alaihi ngataskan Nabi Muhammad wa ala alihi washabihi lan sahabat kana Muhammad salatan wa salaman kelawan rahmat ta'zim wa salaman lan keselamatan afuzukan salatan kelawan sholawat untuk rahmat ta'zim wa salaman afuzukan bahagia sapa ingsun bima kelawan sholatan wa salaman yaumal ma'adi ing dalam dina kembali maring Allah, dina bali maring Allah. Wa batu lan ing dalem sausi maca bismillah hamdalah sholawat salam wa mongko utawi iki kitab ya kita pelajari ini sarhun sarah mufidun kang maidai ala kitabi ing atase kitab ingsun al musamma kang diarani bi qurratil ain kelawan kitab qurratul ain. Lah Qurratul Ain iki ya sing nang jero kurung-kurung iki lho. Sang delok kitab iki nang jero kita ana jero kurung, matane iku jenenge Qurratul Ain. Ala kitab ing atase al sama bi Qurratul Ain. Sing sapa sing aran? Bi Muhammadiddin. Ya Qurratul Ain iki ya karange iki Syekh Al-Alamah Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari, Malabar daerah India Selatan. Tapi sing dikenal aja main artis Bollywood tok ae. Ulama Malabar itu ya iku Mas. Amerika kan Hollywood, India Bollywood. Nah, India Selatan iki kaya jenenge Malabar iku ya iki. Nah, beliau diantara sanad gurunya banyak sekali. Antara lain adalah Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami yang itu kitab Tuhfatul Mujtahid, kitab 10 jilid itu Ibnu Hajar Al-Haytami. Kitab pakem di dalam madhab Syafi'iyah. Ono Tuhfatul Mujtahid karo Nihayatul Muhtaj karangane Imam Romli. Dadi nek sanad guru ngono di antara guru-guru nih itu ada Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Itu di antara guru-gurunya Imam Zainuddin. Ibnu Hajar Al-Haytami itu ya orang hebat. Kafah. Di antaranya kitab Tuhfatul Mujtahid 10 jilid itu karangannya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami itu asalnya Al-Haytami, tapi daerah Mesir. Tapi ketika beliau meninggal, beliau haji kemudian mengajar di Masjidil Haram. Ibnu Hajar Al-Haytami yang di atas mati ini lho. Sendiri paten ono karo jopo pisan. Di antara karangannya Ibnu Hajar Al-Haytami itu
Beliau adalah Ibnu Hajar Al-Haytami murid Imam Zakaria Al-Ansori. Sing kita Fathul Wah. Ana Ibnu Hajar Al-Asqalani sing kita Bulughul Maram itu maziyahnya di dalam ilmu hadis. Kalau Ibnu Hajar Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nah, Ibnu Hajar Al-Haytami itu nggak pernah ketemu. Kalau Ibnu Hajar Al-Haytami itu ulama abad 900-an. 900-an sekian, antara 900 sampai 1000 Hijriah. Jadi Ibnu Hajar Al-Haytami murid Imam Zakaria Al-Ansori. Di antara guru-gurunya Ibnu Hajar Al-Haytami Zakaria Al-Ansori. Sekurun dengan Imam Romli, Ibnu Hajar, Imam Romli, Ibnu Hajar. Ibnu Hajar Al-Haytami dari murid Abdul Aziz Al-Haytami. Ini Zainuddin Al-Maribani. Zainuddin Al-Maribani kok murid jenenge Zaini Dahlan. Zaini Dahlan itu terus kemudian dia murid banyak ulama, di antaranya iki sebagai kitab Ya'natul Talibin. Ya'natul Talibin berarti putu murid karo Zainuddin Al-Maribani. Ya'natul Talibin Khasyai Fathul Mu'in 4 jilid ini. Itu karangannya Said Bakar Sato. Said Bakar Sato duwe guru jenenge Zaini Dahlan, Zainuddin Dahlan duwe guru jenenge Zainuddin Al-Maribani. Nah, Zaini Dahlan kok pecahane wakeh. Kiai Nawawi Banten, Mbah Khalil Bangkalan, Syekh Mahfud Ad-Dur Musi, itu ya punya kitab karangan-karangan kitab itu saya yang sebutkan itu punya Yusuf An-Nabhani, Sokibu Sawahidillah. Nah, munculnya aliran Wahabi itu Imam Zainuddin Al-Maribani gak menang sejak mulai zaman ini Zaini Dahlan. Orang yang gencar Ahlussunnah wal Jamaah itu ya termasuk Zaini Dahlan di dalam menghadapi pergolakan Raja Saud itu Zaini Dahlan. Imam Zaini Dahlan punya murid banyak pengarang kitab. Imam Kiai Nawawi karangannya lebih dari 100 kitab. Kiai Mahfud At-Turmusi karangannya banyak, termasuk maziyahnya dalam hal hadis. Kiai Mahfud At-Turmusi termasuk. Kiai Mahfud duwe murid Mbah Hasyim Asy'ari. Pecahane Mbah Mahfud Mbah Hasyim. Mbah Hasyim kemudian punya murid ke guru-guru kita, ulama-ulama Jawa. Engko Kiai Mahfud duwe murid meneh jenenge Mbah Dalhar Watu Congol. Mbah Dalhar Watu Congol duwe murid Mbah Dimyati. Sanad saya itu sanad guru kepada Mbah Dim kepada Mbah Dalhar Watu Congol, Mbah Dalhar terus munggah ke ya Mahfud Turmusi, kemudian munggah menenang Imam Zaini Dahlan, Ibnu Hajar Al-Asqalani, Imam Zakaria, terus munggah sampai ila Rasulillah. Imam Zaini Dahlan, Zainuddin Al-Maribani ini beliau juga seorang ulama Hindia sana yang dulu dia juga pernah menjadi qadhi di sana. Nah, riwayate Ibnu Hajar Al-Asqalani itu, Ibnu Hajar Al-Haytami itu kan mengajar di Masjidil Haram itu sudah di hari tuanya, di sepuhnya. Sekali sedoni, malah no Ibnu Hajar itu dari mulai kecil sampai Ibnu Hajar Al-Haytami itu, Ibnu Hajar Al-Haytami dari daerah Haytam daerah Mesir. Beliau belajar kemudian seorang alim, orang yang menonjolnya dalam madhab karangan madhab Syafi'i. Dari beliau mutafanim
ahli tasawuf, ahli ini dan sebagainya. Ibnu Hajar al-Haytami. Tapi ketika akhir hayatnya beliau memang menjadi pengajar di Masjidil Haram dan mengarang kitab termasuk Tuhfatul Muhtaj itu, dan disarekno nok ma'alah. Nah, melihat itu berarti kan pada waktu akhir pengembaraannya Ibnu Zainuddin Al-Malibari itu belajar di Ibnu Hajar al-Haytami. Melihat seperti itu akhir pengarang berarti kan belajar Ibnu Hajar al-Haytami sudah sepuh sana. Jadi secara usia sebenarnya Zainuddin Al-Malibari Ibnu Hajar itu ya nggak jauh-jauh amat gitu loh. Ya muridnya tapi sepuh ya. Fi kitabin dalam kitab ingsun al musamma kang diarani bi qurratil ain fathul muin sarhu fathil qurratil ain qurratul ain bimuhim ya diarani kitab ya nama kitab qurratul ain bimuhimmatiddin, di mana sarah fathul muin ini adalah yubayinu kang sarhun yubayinu kang mertelaken apa sarah al murada ing perkara kang den karepaken qurratul ain wa itami mulan nyempurnaken apa syarah al mafada ing pira-pira nggon kang den alaf faedah, makna kang dialaf faedah wa yahsilulan ngasilaken apa syarah al maqasid ing pira-pira sejo wa yubarizulan ngedengaken asalnya nggak jelas menjadi jelas ini jadi ngedeng no. Wa yubarizulan ngedengaken yubarizun ya al fawaidah yang biro faedah wasame itu langaran sapa yang seluruh sarah bi fathil muin kelawan kitab fathul muin. Fathul muin kok di khasiyai khasiyah fathul muin jenenge kitab I'anatul Talibin lagi. Tapi I'anatul Talibin enggak tahu ketemu karo Zainuddin Al-Malibari. Dia putu murid. Karena Syed Bakar Satot muridé Zaini Dahlan muridé Zainuddin Al-Malibari. Imam Zaini Dahlan dhewe karangannya akeh, termasuk nyarai Alfiyah jenenge Alfiyah Dahlan. Alfiyah Dahlan, ana Alfiyah Ibnu Aqil, ana Alfiyah Dahlan. Dahlan itu nama dari pengarangnya Zaini Dahlan. Ini tapi ya gedene sak padha Ibnu Aqil ini. Zaini Dahlan kok duwe murid jenenge Mbah Khalil. Mbah Khalil itu seorang wali besar, seorang sufi, tapi kan mazhai di dalam ilmu itu terkenal dengan alat-alat nahwu. Nah, ilmu alat Zaini Dahlan itu digawa nang Indonesia melalui Imam Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Hasim enggak ketemu langsung karo Zaini Dahlan. Mbah Hasim itu dari murid ahli hadis mazhiyahnya, tapi beliau melalui jalur Syekh Mahfud murid Mbah Zaini Dahlan. Mazhiyah menonjolnya Yai Mahfud itu dalam hal hadis. Malah Mbah Hasim itu ya terkenal ahli hadis. Lah Mbah Hasim itu ya murid Yai Mahfud, ya murid Mbah Khalil. Tapi begitu Mbah Hasim ini kemudian melihat kepakaran keahli hadisannya, kemudian Mbah Khalil itu meguru nang Mbah Hasim dalam hal hadis. Ya meguru nang murid. Saking ikhlasnya, ya saking tawadhu'e Mbah Hasim, atau itu bagian daripada
pengakuan. Jadi Mbah Holil kalian itu ahli hadis. Ya cuma beliau itu ya itulah menghargai ilmu seperti itu. Mengajarkan kepada kita dalam hal ilmu kita tidak boleh gengsi. Walaupun kepada muridnya lebih alim diakoni gitu. Itu Mbah. Jadi Mbah Hasyim bin Mbah Holil, artinya dalam sanad ilmu bin Mbah Holil bin Zaini Dahlan. Mbah Hasyim bin Yai Mahfud bin Zaini Dahlan dalam bab ilmu. Mbah Hasyim iku jadi ngapal hadis Bukhari ini. Ngapal Bukhari diapal itu. Ngapal hadis Bukhari ini gua kira Mbah. Mbah Zaini Yai Mahfud At-Turmusi punya kitab Mustalah Hadis sarah bukan kitabnya. Nyarai kitab Manhajud Dawin Nahdhar. Jenenge kitab Manhajud Dawin Nahdhar fi Syarhil Nadmil Asar. Itu karangan Mbah. Itu alfiyah tapi mustalah hadis. 1000 bait mustalah hadis. Ya Allah. Wa ana uta ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun Allah. Ing Allah al-Karim zat kang maha mulya wal al-Mannan zat kang maha paring anugerah, kamu memberikan anugerah. Ayu amim ayanto ngerataaken sapa Allah al-intifa manfaat ngalap manfaat bi kelawan sarah baik lil khassah ketu wong sing alim wal amah lan wong awam wong umum. Bayane minal ikhwan saking biro-biro kanca dulur tunggal agama iki jenenge ikhwan. Dulur mergo nasab namanya ikhwah. Jadi ikhwan itu jamak saka akhun. Sebagaimana lafaz ikhwatun, ikhwatu Yusuf iku ya jamak saka lafaz akhun. Jadi akhun itu duwe jamak loro, mustasnya akhoni ana ikhwatun ana ikhwan. Nek ikhwatun itu sedulur dari sudut nasab. Kayak Nabi Musa, ikhwatu Yusuf. Dulur-dulure Nabi Yusuf yang jumlah 11 12 dengan Nabi Yusuf sing memakar Nabi Yusuf akhirnya dilebokno sumur itu ada dulur mergo nasab. Jadi ikhwatun minan nasab. Tapi nek ikhwan itu sedulur tapi tunggal minas sidaqah dari konco persahabatan, itu nama ikhwan. Wa yusakina wa yuskinani yang manggonaken sapa Allah ingsun bi kelawan sarah dengan mengarah kitab ini, mudah-mudahan Allah menempatkan al-firdaus ing swarga firdaus fi daril aman ing dalem omah atau desa kang aman. Innahu satamina Allah iku akramu karimin luweh mulya-mulyane zat kang mulya wa rahmur rahimin lan kang luweh welas-welase kang welas. Bismillah kelawan nyebut asmana Allah Ar-Rahmanir Rahim. Alifu berarti ta'alluqi lafaz bismillah iku mau setiap huruf jar iku ana ta'alluqi. Jalastu alal kursi. Ora iso ujug-ujug alal kursi kene jalastune. Jalastune fi'il iku jeneng muta'allaq. Alane huruf jar sing ta'alluq berhubungan bergantung kepada lafaz jalastu.
Lah bismillah kelawan nyebut asmane Allah itu ta'aluki apa? Ta'aluki kelawan lafaz u'alifu. Ngarang sapa ingsun kelawan nyebut padha karo niatan sampean bismillahirrahmanirrahim ae ata'allamu belajar sapa ingsun. Nah ini dalam konteks kita ya. Nah sampean ya bismillahi u'alifu bismillahi ata'allamu belajar sapa ingsun. Intinya setiap huruf jar itu pasti butuh muta'alaq. Lah kok cukup bismillah iki ta'alukin dia itu dikira-kira ana lafaz alif iso jalas tu alal kursi iso alal kursi jalas tu muta'alaqin iki kok gak u'alifu bismillah bismillah nang nguri iku jenenge krana taklid ta'zim bilah bil jalalah krana ngutamakno kelawan sehingga kalimat yang menjadi muta'alaqnya dibelakangkan. Ada beberapa alasan muta'alaqnya dibelakangkan padahal mestine hukum asali ya fi'il fa'il baru huruf jar kata keterangan. Tapi kok fi'il digarekno iki jenenge taqdimul ma'lumul ala amilihi taqdimul muta'allaq taqdimu harful jar alal muta'alliqi ana lil ikhtisas ana macam-macam lah faedah. Bismillah kelawan asma awali ngarang sapa ingsun wal ismu utawi lafaz ismu bismillahirrahmanirrahim iku lafaz ismu tapi hamzah wasole rosame tidak ditulis iku ya ana bismillah tok. Nek yang lainnya jangan kemudian tiru-tiru. Justru tulisannya bismillah nggak ada yang ditulis alifnya. Iku nak bismillah tok wis sami rosam wis simai wisan wis teko ini rosam usmani ngono kabeh. Hamzah lafaz ismu lafaz kalimat isim ya ismu ya kalimat isim. Sing hamzah ya hamzah wasol. Mulane orang aja bismillah tapi bismillah. Hamzah wasol itu nek nang tengah-tengah harokatnya hilang. Hamzah kotok nang tengah nang ngarep nang mburi tetap ditulis hamzah. Hamzah wasol nek nang ngarep ditulis tapi nek nang tengah-tengah hilang. Ora kok bismillah. Bismillahirrahmanirrahim ora tau bismillah. Hamzah wasol. Nah tentang penulisannya ada tulis alif iku adalah wis rosam usmani seperti itu. Wal ismu tawi sum iku mustaqon minas sumuwi tercetak atau dari masdar sumuwi wa utai manane sumuwi kual ulu yaiku mana luhur. Yani bismillahirrahmanirrahim dengan keluhuran Allah. La minal wasmi ora sangka masdar wasmi. Wa utai wasmi wal alamat tondo utawa tenger. Bismillah di mana nih wasmi? Bismillahirrahmanirrahim bi wasmillah bi alamati lah kan ngomong. Ini di kantor la minal wasmi karena ada yang mengatakan ismu itu minal wasmi. Wallahu ta'ala Allah iku alamun isim alam. Isim alam itu nama dari apa? Lidzat maring dzati Allah. Dzati Allah iku al wajibil wujud kang wajib wujude. Wajib menurut ilmu kalam bukan wajib menurut fikih. Wajib itu adanya Allah adalah pasti, sedangkan tiadanya Allah mustahil, itu namanya wajib. Jadi wujudnya Allah itu pasti, tidak wujudnya Allah adalah mustahil, itu namanya wajib.
Karena zatnya Allah itu ada, adanya zat Allah itu pasti, tidak adanya zat Allah itu mustahil. Nah, bukti kalau pasti ada adalah itu namanya wajib wujud. Ya, alam semesta ini menunjukkan bahwa ada zat yang menciptakan, yaitu Tuhan. Nah, tentang siapa nama Tuhan itu tidak bisa dicari dengan logika. Kalau pembuktian bahwa selain alam ini ada Tuhan, itu logika pasti menerima. Kalau di balik alam tidak ada penciptanya, justru logika akan menolak. Tapi kemudian siapa Tuhan itu? Ya Allah sendiri yang memproklamirkan syahidallahu annahu la ilaha illallah, kemudian diikhbarkan kepada malaikat, malaikat diikhbarkan kepada Rasul untuk disampaikan kepada kita. Nggak bisa dicarikan, dilogikakan. Akhirnya golek-golek Nabi Isa barang dituhankan. Benda-benda yang bukan Tuhan dituhankan. Itu karena apa? Nama Tuhan dicari dengan logika, tidak bisa. Logika itu, akal itu hanya sebatas apa yang dicerna oleh hati. Hati itu punya intelijen apa? Mata. Intelijen hati adalah apa? Telinga. Intelijen apa? Peraba. Panca indera, sehingga saya bisa melihat ini kacamata. Karena apa? Saya lihat ini adalah kacamata. Sama melihat yang tidak bisa diinteljeni, tidak bisa. Sama apa dalam saku saya? Bisa dicari dengan logika Anda? Tidak bisa. Kalau Anda bicara, oh HP, itu khayalan, bukan akal. Sebagai Nabi Isa dipaksakan untuk jadi Tuhan, itu ya karena khayalan belaka, bukan karena makulat, tapi mahsusat. Nah, Tuhan kok dikhayal-khayalkan. Nah, kalau orang Islam mentuhankan Allah, kul innani anallahu la ilaha illa ana. Katakanlah Muhammad, innani sataman ingsun, maksud Allah. Iku innani anallah, ana ya ingsun iku Allah. Jadi kalau akal kita mencari di balik yang menciptakan alam ini adalah Tuhan, adanya Tuhan itu adalah wajibul wujud, mesti wujudnya. Tapi siapa Tuhan? Apakah Allah atau selain Allah? Lah itu baru Allah sendiri yang memproklamirkan. Kemudian disampaikan kepada malaikat-malaikat, kemudian diberitahukan kepada Muhammad disampaikan risalah itu kepada sahabat-sahabat sampai ke tangan kita. Nah, tentang sifat-sifatnya Allah juga begitu. Mulanya Allah itu ismun lidzat al-wajibul wujud. Walaupun secara kebahasaan, secara bahasa Arab, lafaz Allah itu ya alamun ala dzat, wis nama untuk zat sing wajib wujude, gak ada liya kecuali Allah sing wajib wujud. Saliyane Allah gak wajib wujud. Oh, Nabi Isa ya gak wajib wujud, nyatane Nabi Isa ya dilahirkan. Saat dulu dilahirkan Adam Nabi Isa. Nah, Tuhan anak oh tadi Tuhan. Lah saat dulu Nabi Isa lahir sing menempat Tuhan siapa berarti? Sifat Tuhan ulama alaihi itu kan. Ya karena dipaksakan. Ini Allah al-wajibul wujud wa asluhu tawi asale. Lafaz Allah iku ilahun. Wah, ini panjang ini kalau menerangkan bahasa ilahun.
waktunya sudah habis. Rabbi fa'na bi barakatihim Rabbi fa'na bi barakatihim